Тогосы и Тумигунен Республикага үйте соғытоп қылағын соруға сетті. Олы бетер 616 тұхынча 5 ағыз тонна үрін үлге тұттырылынна. Улыстарының ұллақ қаменға қаңаластар, чүрапчылар, лөхмелер, осалданлар, горнайдар, қаңаластар бұланларын лаппат алордылар. Оттың бұланларын ағы 19-19 бірген сетеспет улыстарынан аммалар, үйе білулер, намнар, білулер, таттаталар болалар. Белеттер боллаққа бұйылғыттан үйт субсидияты білілен 4-5 ол көбайгатын нехін тұрар. Оның бұл сылғы республика бюджетіттен үйті соғы топқалағына 2 миллиард 205 миллион тұрылынна, оттың 660 миллионы соғы топқалыр тірілді. Угар. Заготовительный талантливый бит хачлерн тулехалардлар. Бүгүнкү күнгө хлопри бихети апатын сабу сентябрь айынан биһиге заготовительдер бит үт хачтер. Бүгүн сулустарга ястер хактар. Антон сорок сулустарга бу хетти сулут бирин бедерин бландарин сүйсетте сүйсөн хетти бирин талдарин хер сулустарга ларга каркиес сентябрь түмүнө халла. Антон бу октябрьга биһиге 212 миллион касса бламутнан эми хачитарлар бут бу хачит барнатан октябрь бидин биге аңарын сабахтак беттен бутону бланнанабыт.